Mardi dernie, mo ti fer bann komanter a so lor bidze. E mo ti dir ki azordi, vandredi, mo pou rant enn tipe pli detay, parski ena bann zafer ki pa aparan dan diskour la. Se apre ler ou get tou bann dokiman ki ou gagne, ki ou trouv bann zafer. Mo pa pou koz tou. Dabor, li pou tro boukou, me bann kamarad dan parlman, sakenn pou pran enn sekter, zot pou devlop li. Me nou get de trwa zafer ki, bann danze ki mo trouve divan. Minis Finans inn koze pandan 2 zerdtan 15 minit. 103 kou finn tap latab. Asterla, lepep ki bizin tap latet. Parski se enn bidze ki bien kre boukou ilizion. Witiem bidze MSM sa, hein, depi 2014. Rapel 2014, zot ti promet ou mirak ekonomik avek enn dream team. Zordi, se kosmar ki nou pe viv. Enn kosmar ekonomik. Zot pe, MSM pe amenn sa pei la drwat lor simitier, sa pei la pe tonbe sa kot. Met li la. Drwat lor simitier, sime simitier. Pena sorti la. Pena okenn ki apel okenn transparans dan prezantasion bidze. Ou kone, ena enn devwar ki kan ou prezant bidze, dabor, ou koz laverite, ou pa manipil bann sif, ou dir kot ou pe pran kas, ki depans ou pe fer, e ki ou bann reveni ete. Se pa ditou seki minis Finans inn fer. Linn sanz mod prezant enn bidze. Parski bann lezot minis Finans inn fer li, hein. Pena okenn transparans lor so bann sif, pena okenn stratezi ekonomik. Linn fer enn soz, li pa dir, linn fer letour Moris, dan sak rezion, linn dir, li pou fer enn pon laba, li pou koltar sime tel plas, li pou met insinerater dan tel landrwa. Sa ki linn fer. Pena okenn vizion global de stratezi ekonomik dan so bidze. Pir, pir, li finn kasiet laverite avek bann Morisien. Kan ou lir li bien, ou get bann detay, ou trouve ki kantite laverite li finn kasiet. Ofet, se enn bidze ilizion, linn rod fer krwar. Se enn bidze miraz, kapav dir, enn miraz ki li met devan ou. Ki nou ti pe atann enn minis de Finans fer la dan sitiasion aktiel? Premie zafer nou ti pe atann, ki li retablir pouvwar dasa bann Morisien. Sirtou bann pov e klas mwayenn. Klas mwayenn pe gagn boukou difikilte zordi. Ti bizin retablir sa pouvwar dasa la. Nou tou kone, pa bizin exper pou kone, ki tou bann pri finn ogmante, ki li prodwi alimanter, ki li prodwi petrolie, ki li bann medsinn, tou pri finn ogmante. Pou donn nou de trwa lexanp, kifer mo le donn nou de trwa lexanp, mo pa le rant tro dan bann sif, me pou donn nou enn lide, pou montre ou kifer sa 1000 ek 2000 roupi li pe donn nou la, ofet linn kouyonn nou ek sa. Get dile an poud, Red Cow, 1 kilogram. An 2014, oktob 2014, ti 179 roupi. Zordi nou fer tcheke, kone konbien li ete? 224 roupi. Sa ve dir enn ogmantasion de plis ki 25%. Gro pwa, 500 gram, ti 22 roupi, vinn 41 roupi 95. Se enn ogmantasion de plis de 90%. Fromaz Kraft, 250 gram, ti 62 roupi, vinn 77 roupi. Enn ogmantasion de preske 25% ankor. Bann medsinn, Gastrogel, ki boukou dimoun servi. Pa zis bann dimoun aze ki servi sa, hein. 500 000 Gastrogel. Ti pe vann an oktob 2014, 140 roupi. Zordi, kone konbien li ete? 304 roupi. Sa ve dir enn ogmantasion ki plis ki double. Li 117%. Parey enn lot medsinn ki dimoun servi, sirtou la kan letan pe sanze, boukou dimoun gagn touse, zot rod aste siro Benylin pou touse. Li ti 92 roupi an oktob 2014. Azordi, li 210 roupi. Ankor enn fwa, plis ki double, 128%. Donk, pou donn nou bann lexanp, ki sa 1000 roupi ek 2000 roupi la, mo pou explik ankor plis lor la, li ilizwar. Enn bann rezon ki tou sa pe arive, se akoz depresiasion roupi ki sa gouvernman la inn fer, bout an bout. Mo refer ou rapel an 2014, 1 dolar ti vo 30 roupi 66. Zordi, mo'nn pran sif zordi, li 43 roupi 95. Savedir enn ogmantasion de apepre 45 poursan, enn tipe plis mem. Kan roupi depresie, me tou zafer ki nou pou inporte, li vinn pli ser, e nou kone. Minis mem inn dir dan so bidze, 75 poursan dan bann prodwi alimanter ki nou konsome, nou pe inporte. Donk, tou zafer pou obligatwarman monte. Medsinn nou inporte, li pou monte. Bann container ki nou pran la, bann container 20 pie. Ou kone an Erop, enn container la, de Lerop, li ti 1400 dolar an 2014. Zordi, ou kone konbien li ete? 4200 dolar. Se enn ogmantasion de 190 poursan. De Lazi pli terib ankor. Li ti 900 dolar, enn container 20 pie de Lazi. Zordi, 6300 dolar. Ou realize, sot 900 dolar vinn 6300 dolar. Savedir enn ogmantasion de plis ki 600 poursan. Me bann prodwi petrolie, nou tou kone, nou dir sa konbien fwa. Bann kamarad depite osi inn dir sa dan parlman. Li inn ogmant, mo krwar, kat fwa dan 5 mwa, si mo pa tronpe. Donk, ou pran lesans, diesel, tou a monte. Ou gagn lefe kaskad. Tou bann zafer monte par deryer. Se poukwa linflasion ti vinn, dapre so sif, sa osi mo pou dir ou, fer atansion ek so sif, li dir ou 10.75 ti ete, e li predir li pou bese, li pou vinn 8.6. Me ek inflasion, nou tou kone kouma ou gagn inflasion, pouvwar dasa diminie, ou kalite, ou nivo lavi diminie. Se poukwa linflasion pa enn ti zafer sa, bizin pran li bien o serye. Sa prediksion ki li pe fer, 8.5 poursan linflasion la, mo kapav dir ou aster la mem, li fos. Prediksion la pa bon. Parski kifer? Roupi pe kontign depresie mem. Li'nn sey stabilize enn moman, apre li rekoumans depresie. Zour bidze, nou pran zour bidze ek zordi. Dolar inn ogmante par, roupi inn bese par, vizavi dolar par 1.2 poursan. E vizavi ero, deza, hein, dan de zour la, 1.6 poursan. E seki drol ladan, minis finans, li osi minis plan la, dapre so tit. Me li pa fer okenn previzion makroekonomik limem. Pourtan, li ena bann statistisien, li ena enn bel lekip, li. Bann dimoun ki get statistik. Me li pa fer okenn previzion, li. So bann previzion, li dir ou IMF pe dir sa. FMI pe dir sa. Li dir ou Bank Mondial pe dir sa. Me li, limem, li pa fer. E kifer li pa fer? Nou ena pou get so track record. Li'nn fer de bidze, sa so trwaziem bidze sa. Okenn so bann previzion pa vinn vre. Okenn. Sa fwa la, li pa'nn fer mem previzion. Se poukwa mo dir, li pena okenn kredibilite. Se poukwa mo dir bann kamarad, kan zot koze, pa sit so sif koumsidire Labib. Pran li ek enn pinset, parski li pe koz enn pake sif inn fose la. Mo kapav dir ou, so previzion pou linflasion, ki pou 8 poursan, mo fek dir ou, li pou plis dapre mwa. So previzion lor krwasans. Rapel lane dernie, ti dir pou fer krwasans ziska 9 poursan. Kan nou fer enn tipe plis ki 6 poursan, sa osi so sif. Me 8.5, pa pou vinn vre sa. So previzion lor det piblik. Kone det piblik, nou tou kone ki inn fer. Li'nn kasiet boukou det dan bann special purpose vehicle, bann special fund. Sa ki li'nn fer, pou pa trouve. E li'nn dir ou det piblik, seki li'nn dir, li pa pou sa, li boukou plis ki sa. Pou mwa, so det, dapre mwa, li'nn depas 100 poursan. Li pa seki li pe dir ditou. E ki tre danzere. Li pe predir li pou gagn 1.4 milion touris. 500 000, si li gagne, li pou reysi, li pou bon. Mo pa krwar li pou gagn plis ki sa. 500, 550 000, maximum 600 000. Me li pa pou gagn 1.4. La, li'nn donn 1000 roupi bann pansioner. Setadir bann seki ant 60, 65 an, e 2000 roupi pou bann lao 65 an. Me, an mem tan, mo fer ou rapel, li pa'nn donn okenn ogmantasion kouma nou ti pe dimande depi pandan 2 an. ni an 2020, ni an 2021. Inflasion pe manz ou, pri pe ogmante, li pa'nn fer okenn konpansasion pou sa. Li les li ale pandan 2 an. Aster la, li vini ek 1000 roupi, swadizan pou fer konpansasion. Li pa mem konpans seki ou'nn perdi deza. E aster pri pe kontigne monte. Savedir biento la, sa 1000 roupi la pou fonn la. 1000 roupi ek so 2000 roupi tou. 2000 roupi la, mo fer ou rapel. Fode dimoun pa realize kot li pe tir kas la. Ou'nn fer bann kontribision dan CSG. Li pe pran ladan enn CSG, bann kontribision ki ti fer pou pansion mem sa. Pa pou seki li pe fer la, pou fer konpansasion. Li pe tir ladan, li pe fer sa vinn enn allowance. Ala ki li pe fer. Savedir li pe pran ou kas mem, li pe donn ou la. Sa 1000 roupi adisionel la. E, kouma mo dir ou, li pa pou sifi, depann ki ou aste. Si ou enn dimoun inpe dan laz, ou pou aste plis medsinn. E ena pri finn ogmante, kouma mo dir ou taler la, par 25%, ena inn ogmant par plis ki 100%. E ankor nou kone, pena bare ladan. Pri elektrisite pou monte ankor la. Anfin, li pou monte. Dapre mwa, li pou mont pa boukou, hein. Roupi pe kontign depresie. Savedir sa 1000 roupi la ki li pe donn ou la, li pou fonn enn ti moman pou trouve li pa vo seki li ete. Li pa pou konpans nou ditou. Parski ena dimoun pa realize, kone, koumsa li ti anbet zot lor pansion lafwa dernier. Sa pansion ki li'nn done, 9000 roupi la, ou pa'nn resi aste otan ki ou ti pe aste kan mwa mo ti Premie Minis, nou ti an gouvernman, kas la ti vo plis, parski roupi la ti ena enn valer ki li pena zordi. Sa ki bann Morisien bizin konpran. Ou pou santi li apre, ou kone, ena enn koze ki dir an economics. Ou pa pou kapav defie bann verite ekonomik. Ou pa kapav defie gravite ekonomik. Ena enn pri a peye sa. Pou ena pri la a peye devan. Dan nou program, dayer, dan nou program gouvernmantal 2019, li ti fer enn program avek 21 mezir. Mo sir zot inn gete sa. Omwin, kapav zot pa'nn gete osi, hein. 21 mezir. Kone sa, enn bann problem nou trouve ki, par exanp, nou manifes, dimoun, li vre nou tir li tar, me dimoun pa le gete 21 mezir la. Dan sa 21 mezir la, nou ti dir, pansion pou 10 000 roupi, nou fer pansion vinn 10 000 roupi an desam 2019. Pa ti ankor ena ni Covid, ni nanye la, hein, ni lager. 2019. Nou ti dir nou pou bes pri elektrisite par 25%. Nou ti dir pri gaz menaze pou bese par 28%. Tou sa nou ti mete dan nou program. E nou ti dir enn zafer, ki pe met tro boukou tax lor lesans ek diesel. Enn seri tax ki pe mete. Dan konferans de pres mo ti fer an me, mo ti donn detay lor sa bann tax la. Ki ena tax pa bizin mete la. Ti bizin soulaz lapopilasion, tir de trwa tax ladan. Ena wit, si pa set, si pa wit tax li mete adisionel. Ou kone enn pri, enn lesans, 1 lit lesans, CIF price, setadir kan li vini, ou pe pey li 39 roupi 42. 39 roupi 42. Me ler ou pe al aste ou, 74 roupi 10. Ou trouv diferans? Diesel parey, li sorti 40,88 kan ou aste, ou pe pey li pou lemoman 54 roupi 55, li pou remonte kouma mo dir ou la. Donk, lesans, savedir ou pe aste li 39 roupi 42, me ou pe pey enn adisionel 34 roupi 68 kan ou pe pey. Li ti bien kapav tire. E mo fer ou rapel, kan mo pe dir ou sa bann pri ki ti ete avan la, sa lepok la, kan nou ti dan gouvernman, enn baril lesans Brent ti 147 dolar kont 110 dolar zordi. Resaman, li ti mwins ki sa osi. Donk, lapopilasion ti pe atann ki li soulaz bann Morisien, e pa zis soulaz bann Morisien, li ti pou redinamiz lekonomi e li ti pou anpes sertin pri monte divan. Me li pa'nn bes okenn pri, li pa'nn desid soulaz Morisien, li, e li'nn desid les bann tax la parey. E ou kone, gras a linflasion, li pe gagn ankor pli boukou lamone la, akoz linflasion. E li finn ogmant lalang, li finn ogmant tax pou enn kategori dimoun, hein. Donk, li pa pe soulaz ou soufrans, okontrer, li pe tir kas ar ou mem e li pe fer krwar ou krwar li pe done. Get, par exanp, li dir ou defisit bidzeter pou 4%. Ankor enn fwa, li absoliman fo. Li pe koz manti. Mo kapav dir ou aster la, li pou plis ki 7%. Nou fer bann kalkil. Lor la, li pa pe dir ou, get ki li pe fer. Li pe vann bizou de Leta. Eski enn zour li ti dir ou ki li pou vann bizou de Leta? Zame. Ni pandan kanpagn, ni okenn fwa, ni dan bidze la osi, li pa pe dir la. Li pou vande ankor la. Li pou kolekte 22 miliar roupi. Deza, li inn kolekte 11 miliar lor Air Mauritius. La, li pou vann ankor bann bizou la. Me li pa dir ou ki bizou. Li nek dir ou li pou kolekte 22 miliar, ki li pou met dan special fund ankor la. Aster, li pa dir pou vann enn kiksoz, ninport ki zafer, enn lakaz, oubien ninport ki ou le vande. Ou bizin enn azan. Hein? Ou bizin enn dimoun, enn kourtie. Samem ki mo ti pe koze, kourtie. Me kisannla ki kourtie la, dan sa bann vander la? Eski se le asset stripper ki nou kone, setadir Sattar Hajee Abdoula ki pe fer sa? Mo pa kone, li pa dir. Li pa dir nanye, parski li ki abitie fer kourtie. Nou ti apel li asset stripper lakoz samem. Li pa dir ou. Ki manier pe desid bann pri ki pou vande la? Pa kone. Tou pe fer dan lopasite. Savedir, ant zot, zot pou deside ki pri vande. Me ou kone ki pou arive la par deryer. Si ena opasite, ou kone ki pou arive par deryer. Pou ena bann gro risk ki, dapre mwa, pou ena dimoun ki pou pran komision par deryer. Pou ena la. Air Mauritius Holdings, mo krwar li vann pou 13 miliar a MIC. La, li pe dir ou 22 miliar ankor, donk li pe fer enn gro, li pe gard sa kas la separe. Ou kone kan kas, get enn trik ki li pe fer. Ou fer bidze, ou ena ou capital expenditure. Zame ki apel zame, toultan zot underperform. Li dir ou li pou fer sa, li pou fer sa, li pou fer sa, li pa reysi. Parski zot inefisian, zot pa konn fer, zot pena dimoun ki bizin alatet de bann organizasion, zot pa pe reysi. Sa kas ki reste la, normalman, li al dan consolidated fund sa. Li, li pe pran sa, li pe met sa dan enn special fund. Ou trouve ki li pe trik ou la. E normalman, tou bann item, dan sa konsern enn parlman, la konsern enn demokrasi. Tou sa bann item la, ti bizin diskite dan parlman. Mo bann kamarad depite, ti bizin kone ki pe vande, ki manier, ki pri. Me tou sa, li pe met sa andeor bidze li. Pa pou kapav poz kestion. Nanye. Donk, personn pa pou konn nanye. Se enn kiltir dopasite ki MSM abitie fer, e ena so rezon ki fer li fer opasite. Ki fer nou, nou pa fer, ki fer lezot pa fer, ki fer zis MSM ki fer sa. E ou kone, dimoun pa realize, ou pa pou kapav finans bann depans kouran de toulezour, recurrent expenditure, kouma nou dir, an vandan le bizou de Leta, ki fer? Me, non, pa pou ena bizou pou vande la. Divan. Linn kree sa sis fon spesial la. Pandan 3 an, linn transfer 55.3 miliar dan sa bann fon spesial la, ki okenn depite pa'nn kapav poz kestion. Donk, nou pa kone ki pe arive ek sa kas la. E lor la, li deside limem, arbitrerman, kot li pou transfer otan kas dan ki seksion. Li ena de plas. La, li ena 40 miliar aktielman, li pou gagn 22 miliar ek bizou Leta ankor la. E ladan, li pe rod finans sertin proze, kot ena bann gro, gro proze la, petet li pou fer sa. Donk, li ena 40 miliar plis 22 miliar la, a so dispozision. Li pou ena 22 miliar la. E alor, explik mwa kifer, si ena tou sa kas la la, dan special fund, kifer li pa'nn bes pri lesans ek diesel? Ena enn danze a long term kan ou fer sa, mo redir. Ou pa kapav defie gravite ekonomik. Bann lalwa sa, li pou vini sa. Si koumsa, tou dimoun ti a fer sa. Si koumsa, ti a avoy Padayachy dan soz, dan Langleter. Les li al fer minis finans laba. Telman fasil seki li pe fer la. Me ena enn pri a peye divan. Sa mo pe dir bann Morisien, ouver lizie bien. Se pourkwa mo pran lokazion pou dir, nou pou bizin amenn enn Fiscal Responsibility Act pli inportan ki zame, aster. Kifer mo pe dir sa? Li pou atas nou lame, mwa an premie. Nou mem pou atas nou lame la. Me selman nou bizin fer sir ki okenn gouvernman pa vinn fer seki zot pe fer la. Parski bizin kapav kontrol e siperviz depans piblik. Pa kapav les enn gouvernman fer seki li pe fer la. Tro, tro, tro danzere sa. Ou kone dan Langleter, ena enn Fiscal Responsibility Unit ki indepandan. E ou kone kisannla ki prezide? Enn manm de lopozision ki prezid sa. Ti bizin parey isi. Kifer nou met enn manm lopozision, nou pa met enn tchamtcham? Oubien enn tsatwa, si ou le dir. Parski nou le zisteman ki demokrasi fonksione, ena enn transparans. Pa pou kasiet bann zafer. Li pa anpiet lor travay direkter lodit, sa, ki pe fer enn travay exelan. Direkter lodit, li fer li apre enn an. Sannla la, li pou, sak depans, li pou gete toutswit. E nou pe koz larzan piblik, kone si nou pa fer sa, mo pou dir ou ki pou arive dimin. Mo pou dir bann Morisien, ouver lizie, nou pou vinn kouma Zimbabwe, nou pou vinn kouma Sri Lanka. Se samem ki Sri Lanka inn fer, exakteman samem ki Sri Lanka inn fer. E ou pe trouv rezilta dan Sri Lanka zordi. Moris pa pou exsepsion ladan, hein. Ena bann reg ekonomik ki nou pou bizin pas ladan. Lor la, mo trouv enn lot danze ankor an parlan de sa. Mo trouv enn gro danze, bann komite ministeryel ki pou prezide par Pravind Jugnauth. Ou'nn get sa enn kout? Mo'nn get sa bien, ena set komite. Mo espere mo pa'nn rat nanye, set komite ki pou prezide par Pravind Jugnauth, olie prezide par bann minis la mem, zot minister. Par exanp, mo donn enn exanp, sekter konstriksion. Ki Pravind Jugnauth fer konstriksion, li? Aster, li ki pou prezid sa komite la, li ki pou deside kisannla pou gagn lisans, li ki pou deside kisannla pou gagn permi. Parey pou sekter touris. Tou permi pou bizin pas par li. Pa minis touris, aster par li. Get bien ki pe arive la. Sekter lasante parey, bon. E Jagutpal, mo kapav konpran. Li pa les sa dan lame Jagutpal, nou kapav konpran. Tro danzere. Me li, Pravind Jugnauth, sekter lozistik, mo trouv parey. Proze enerzi renouvlab. Pa nou minis ankor. Pravind Jugnauth ki pou desid tou. Pa minis lenerzi. Ou kone pli bel erer zot inn fer. Mo kamarad la mem la. Osman Mohamed. Zot inn kraz Maurice Ile Durable. Kraze, ferme. Ala bann konsekans nou pe peye. Aster ki to pou fer Ile Durable? Aster ki pou fer, donn li nouvo nom la. Pou met bann dimoun ankor. Mwa, kan mo ti swazir Osman Mohamed, mo pa ti kone li vinn kandida travayis. Nou'nn swazir bann dimoun konpetan. Ler mo'nn trouv so kapasite, mwa, mo ti nom li. Apre ki mo'nn ankouraz li pou rant dan politik. Nou met bann dimoun ki kapav fer travay la, ki konn size la. Me poz ou kestion kifer limem pou desid tou la. La se pli grav. Li pou les bann etranze, tann bien la, li pou les zot vinn aste bann lakaz, bann rezidans aster, ki omwin, omwin 350 000 dolar. 350 000 dolar, zordi li pou fer apepre 15 milion, 15 pwin kiksoz milion, 15.4, dizon. Minimem sa. Minimem. Li kapav plis, dapre mo lir li. Zot bizin fer enn kontribision, mo krwar 10% lor Solidarity Fund. Apre sa, leres, nou nek aste, aster. Me ou realize ki pe arive la? Ek sa politik la, pri later pou ogmante, otomatikman. Ou ena bann gro ki pou vini la, pou rod aste. Li pou vinn pli ser pou bann Morisien. Bann gro propriyeter ki ena terin. Ou krwar zot pou al dan food security, kan zot pe fer bel lamone ek bann rezidans, ki zot pou fer? Zot pou konverti zot later an rezidans, zot pe gagn tou tax free. Zot konverti, fer bel, bel profi. Sa ki pe arive. Ou realize nou enn ti lil. Aster laklas mwayenn pou exkli zot property ladder. Zot pa pou kapav aste. Se enn skandal sa. Ki Morisien zordi pa pou kapav. Se bann etranze ki pou aste bann rezidans ki lao 15 milion. E mo dir ou, mo fer ou rapel dan nou program ankor enn fwa. La, mo pe koz ek enn dimoun, mo pe dir, be to kone sa? Li dir, mo kone, be mo pa ti lir ou program la, mwa, mo krwar. Parski mo pa ti kone tou sa la. Dan nou program, nou ti dir, nou pou aret les konverti bann gro terin par bann gro propriyeter pou fer konstriksion. Parski si nou les bann ter agrikol vinn konstriksion, ou pa pou gagn otosifizans zame. La, li pe dir li pou fer otosifizans avek bann ti planter. Be ki terin bann ti planter la ena, hein? Demi arpan, enn arpan ki li pou kapav fer otosifizans? Se bann gro terin la ki ti bizin anpes zot fer bann konstriksion, bann rezidans. IRS, IRS, tou sa la. Me ala ki li pe fer. Mo fer ou rapel, zordi pe les later aste par bann etranze. Samem Pravind Jugnauth inn koumans vann nou bann paspor ek bann etranze. Fer ou rapel, paspor morisien pe vande ek etranze, aster later pou vande ek etranze. E nou tou konn metod MSM. Pa dir nou pa kone, nou kone. Kot ena larzan, kot bann pros du MSM kapav benefisie, omie ena larzan, kare kare. Mo fer ou rapel enn zafer, petet ou oubliye. Kisannla ti prezid le High Level Committee lor COVID-19? Ou rapel kan problem ti leve lor sa medsinn la, Molnupiravir, mo krwar. Joomaye ti koz tir so lekor ladan, li dir, be, pa mwa ki ti prezide komite la. Prezide par Pravind Jugnauth. Ankor enn fwa, sa medsinn la ti pe vann 9 roupi 30. Molnupiravir. 9 roupi 30. Ou kone kan li vinn prezide? Ou kone konbien zot aste sa? Landime, hein? Sot 9 roupi 30, zot al aste sa 79 roupi 92. Get diferans de pri. Zot inn kokin par milion. E bann pros du MSM ki'nn gagn sa. Mem zafer pou arive la. Apre, pa bizin dir mo pa kone mwa. Kot mo'nn fete? Pa kone. Aster li pe prezid set komite, kot pou donn permi, agos e adrwat, me ou realize ki pou arive la? Pena limit ek MSM, pena limit li. E lor la, li'nn fer enn bidze copy and paste, kouma dir ou, de, trwa, kat, ale la. 10 000 roupi pansion, nou ti dir an 2019. Se Lalians Travayis PMSD, hein? Abolision tax minisipal depi desam 2019. Mo montre ou li kot li ete. Nou pa gagn letan met sa lor soz, mo krwar nou pa gagn letan. Lor nimero 9, nous supprimerons les taxes municipales pour les résidences. 2019 sa, eleksion 2019. Nou ti dir nou pou donn 2500 roupi par tonn, par tonn, hein, kann. Me la, li'nn anbet bann planter la. Li'nn dir, li redir mem zafer, hein, li pou dir so 25 000 roupi par tonn disik. Me, ena enn ka dan lakour. Pradip Jhia, bann planter inn koz ar li, zot met enn case dan lakour la, pou sa 25 000 roupi la. Kifer? Zot dir pou donn 25 000 roupi, ladan zot pe tir 3300 roupi pou bagas, par tonn bagas. Savedir pa pe gagn 25 000 roupi, li pe gagn 22 000 roupi 700. Aster get bien ki pe arive. Enn ti planter, komie terin li pou ena li? Me bann gro planter, komie tonn li pe fer li, disik? Me komie kas li pe gagn lor bagas la, li la? Ou trouve ki, ankor enn fwa, protez bann gro kont bann lintere bann ti planter. Sa ki li'nn fer. Mo espere bann ti planter pe konpran ki pe arive. Lor la, pa oubliye, pri fertilizan inn plis ki double. Pri erbisid inn plis ki double. Lot zafer mo trouve li'nn kopie, li pe dir pou donn 15 000 roupi. Nou ti dir, 15 000 roupi pou bann zenn, pou zot premie anplwa, nou donn zot enn sibsid, bann zenn ant 18 ek 25 an. Li'nn kopie sa osi ar nou la. Me ena zafer li'nn fer lekontrer. Ena zafer li pa'nn fer. Par exanp, mo ti dir lakoz medsinn nou inporte pe ogmante, e li pou ogmant mwins ar nou, parski roupi pa ti pe depresie mem. Mo'nn dir ou lot fwa la, pandan 23 mwa, finn gagn stabilite lor pri roupi. Pa'nn ogmante kont dolar, pa'nn depresie kont dolar oubien kont ero. Parski nou ti met enn stabilization fund, mo ti explik sa an detay, lafen mo pou explik sa. Me nou ti dir nou met enn proze ki apel sa Pharmacare. Pharmacare, setadir pou donn bann sibvansion pou bann medsinn ki'nn preskrir par bann medsin. Setadir andeor lopital la nou pe koze. Sa medsinn la pe kout tre ser, kouma mo donn nou trwa lexanp. Sa ti pou ena Pharmacare, ti pou ena sibvansion ki sirtou bann personn aze, me tou dimoun pa ti pou gagn kont sa bann pri ogmantasion la. Enn zafer li'nn fer diferaman osi. Avan mo dir sa, mo dir enn lot zafer, li krwar li'nn kas enn pake, mo fer zafer li'nn donn duty free. Ena dimoun pe kontan pou gagn duty free, ibrid ek elektrik. Me li ti deza enn parti duty free. Dimoun la pa kone mem. Seki li'nn fer, ofet li'nn fer li pou tou loto. Savedir si ou aste enn gro loto plis ki 2000 cc, Lontan ti limite lor 2000 cc, ou pou gagn duty free. Me pou kisannla ki li pe avantaze la? Pou ou? Oubien pou bann dimoun ki pou aste bann gro loto? Mo pa kont zot aste gro loto. Me li pe fer enn politik de de pwa, de mezir, li pe fer krwar li fer enn gran zafer, ofe, li pe avantaz enn seksion lapopilasion. Ena zafer li fer lekontrer. MBC. Ou realize li pou fors ou get MBC aster, ou bizin peye. Si ou pa pey sa redevans ki bizin la, 150 roupi la, ou gagn lamann, li kapav met ou dan prizon tou. Ou realize ki sa ve dir? Li fors ou get MBC sa kou la, e kan nou, nou dir, sa redevans la, mo pou vinn fer li vinn opsionel. Ou anvi get MBC, ou a peye, si ou pa anvi, ou pa gete. E boukou dimoun pa gete, kouma ou dwatet kone. Ve dir ou enn bidze, kouma dir sa, par le peuple, pour le peuple. Mwa, mo trouv sa enn bidze pou sertin dimoun ki pros ar zot, swazir par zot. Oubien zot get figir, oubien ou desann lor pie. Mo krwar ou kone ki ve dir desann lor pie. Sel fason ki zot pe gouvern sa pei la. Ala ki mo ti ena dir lor bidze, mo pa pou dir plis ki sa, parski boukou kiksoz kapav koze, me mo les bann kamarad osi repran bann topik la, sekter par sekter dan parlman. Si ena kik kestion ou anvi poze, ou kapav poze. Definitivman, non, de zafer. Enn, li pena okenn transparans, manier li pe servi kas morisien. Kouma mo dir ou, li pe vann bann bizou de Leta. Nou pa pe kone lekel la, ziska ler nou pa kone la, kot li pou tir sa 22 miliar la. E dezieman, li ti bizin fer, par exanp, li ti bien bizin bes pri lesans ek diesel, ki li pa pe fer. E sa pou ena konsekans lor lelektrisite taler la, ki pou monte la biento. Li pe kontrole, me pa bliye li kre sa bann fon la, sis fon la. Se poukwa mo dir, li ti bien kapav, li ena lao 40 miliar la, li ti bien kapav bes pri lesans la, me li pa bes li. Ankor kestion? Li ase kler. Ale, mersi.